2021 bisi February talni 2 salmario Tipra Motha songchajakmani. Tabuk bai bisi 3 kakha, a bisi 3 kamano rwksawi Tripura hasteni juda juda thaio kotor khlaiwi Tipra Motha Third Foundation Day songchajagwi tongo. O Third Foundation Day songchajak thani o BJP yakarwi Tipra Motha bodolni bana romani mangpili nujagwi phaikha Ompi o. Sawi mankha, Tipra Mothani Third Foundation Day panda palai thani o khung 53 nok nukhungni khorok 153 voter BJP yakarwi Tipra Mothani bana romkha. Borokno lamsogwi nakha Ompini MDC Sodagar Koloi, lamsogwi nakha MLA Pathanlal Jamatia. 51 families, 153 voters from different villages under the leadership of Sri Joyshankar Jamatia. Chwng belai khe kha kuar bai bono lamsokna kha tini. Chini Honorable MDC ang tongo tei kwbangma chini oro senior leaders tongo. Borokni chaitokmung bai, palni chaitokmung bai chwng tei borok bai koklam salaimani bisingtwi borok Maharajani thansani marigo chwng bai baksa tini samil wng phaikha, boni bagwi belai belai kheno hambai. Chini oro 51 family, 153 voter. Puila. Aige BJP ni khai tongo chwng 2017 si chini tabuk tang sasne kaka kini ka Sanjoy bo chini sara Tripura no naiwi bo ek somoi jonojati ni president omo hai khe tongwi borok jeni bubagrani netritwe jotono bubagrano hajagwi jotono hajagwi chini ka Sanjoy trok phai pailha. Jotto takhuk kaham, bukhuk kaham se phai pailha. Bahaino ang Joyshankar bahaino bubagrani thanibo phan roni bangwi, loge roni bangwi ang bubagrani oro no samil khaisna hi tini. O ke bwthar kwbwi dino ang phaiwi jotto bongsorok bai malai phaijago. Bo kamini norok? Ang khe Sonkhola kamini. Mane joto je join rwnai jotono Sonkhola kamini de? Sonkhola baksa, hingkhe 3 nong koloni baksa, Tetui baksa. Acha brother, nwng to Tipra Mothano hamjagwi tongnai, bibino uansuk laiyawi, huno hena salaiyawi, jebo ani message nai tongnai rok, ani Jonojati hok, Jubo Morcha hok, Mohila Morcha hok, borokno ang bwkha kaham baino koi horo. Nirok bo haino bui bai bandai kusujak tongma rokno yakaui bwkha kaham bai khwnaui chini bubagrani thansani lamano jotto phaiwi kwtal phaiwi bang borok thani kobokmung nahoro.